Profesor, mi nombre es Melissa Gerardín Cando Zubiaga, soy en el segundo semestre de Educación Inicial, modo online, y el tema que les voy a tratar es de modos de producción básicos del sonido. Bueno, en este caso se producen con las vibraciones de las cuerdas vocales, ya sea vocales, las semivocales nasales, entre otros. Ya lo que va a generar en sí un sonido tonales, o en este caso también sería un sonido sonoro. Cuando no haya una vibración en las cuerdas vocales y se producen lo que son las interrupciones, ya sea las totales o en este caso también puede ser las parciales, del flujo del aire en el cual va a salir por los pulmones, produciendo así un sonido sordo. Ya, también se da lo que son las combinaciones de las vibraciones e interrupciones, en el cual esto ocurre con las oclusivas sonoras. En este caso serían la D, la B y la G. Bueno, cabe recalcar que lo que se conoce con el nombre de modo de articulación se entiende como un obstáculo que se pone en la salida del aire. En este caso, como un ejemplo, sería la lengua, los labios y además los órganos del habla, en el cual va a permitir o permite la forma de sonido diferente. Bueno, también tenemos los rasgos motivados por un modo de articulación. Tenemos 6, en el cual tenemos el oclusivo, el cual el aire se retiene y se expulsa de golpe. Tenemos la letra P, B, T, la D, K y la G. El fricativo, en este caso, el aire sale lentamente a través de una pequeña cobertura de la boca. Tenemos la F, la Z, la J y la S. El africado, el aire se retiene, después se expulsa a través de una pequeña abertura, y en este caso tenemos la Ch. El lateral, el aire sale por lo que es los lados de la boca. En este caso tenemos la L y la L. Vibrante, la lengua produce una o más vibraciones. Tenemos la R y la R. El nasal, el velo del paladar deja pasar el aire por lo que son las cavidades nasales, y tenemos la M, la N y la ñ. Cabe recalcar que en estos estudios demuestran la gran importancia de una buena articulación y lo que son las buenas pronunciaciones entre los hablantes de una lengua ya sea materna o extranjera. Morris y Muñiz nos manifiesta que la comunicación humana es más frecuente que de forma oral que escrita. Los aspectos que estudia lo que es lo fonético en sí es el objetivo del estudio dentro del aula de la primaria, ya que se hace una acentuación en las palabras, así como el sonido que se puede producir por cada letra, y cómo son las combinaciones y las consonantes y las vocales. Gracias.